Reach out and touch ine dzina langa ndine Chisomo Manda ku studio kwathu kuno kumafikatu anthu osiyanasiyana ndi nkhaniso zosiyanasiyana koma amayi amene abwera kunowa mu tsiku la lero amandinong'oneza kuti pa programu iyi salendo anafikapo koma kuti sanathandizidwe nde tikhale tikucheza nawo kuti mwina ulendo uno amalawi mungathe kugwapo mwina angathe kuchita mwayi kuti ino amalawi mwathandiza koma choyamba amalawi akudziweni. Ndine Joyce Ntakomwa. Ndimachokera ku Zuluzulu. Chabwino. Ndaona mwafika ndi mwana apa. Mwana dzina ndani? Dzina ndi Chisomo Mwira. Chabwino. Mwina vuto lalikulu limene mwabwera nalo kuno chimene chakuchititsani kuti mubwereso kuno ku MBC ndi vuto lake liti? Vuto la mwana amene umene mukumuonera sakuyenda ndi olumali. Ndi mwana amene amakula ndi mayi yake ukha. Banja linatha ali ndi zaka 9 komano vuto omwe ndabwerera nalo kunoko ndi mwene mwana alili ndi mafuna thandizo Malawi akufuna kwabwino amene akundimvera kuti andithandizeko ndipeze cha tsiku ndi tsiku chothandizo la tsiku ndi tsiku la mwana komano sakufuna kwabwino amene angapezeke nditapeza choti thandiza kuti ndipeze chozimira choti ndichite choti chithandize ndizimire pandeka kuti ndithandizire mwanayo ka business kandipange business poti ndili parent zimandivuta ndisake denti zimandivuta kuti mwana waje za siku ndi siku kaya zovala ndimavutika ndali kati ndathandizidwa pankhani ya business mwana athu othandizidwa ndithu. Mwina amalawi nkufuna kudziwa kuti mulibe achibale nake amene mwina angakuthandize. Achibale alipo ngakhala mayanga alipo koma mtima woti uthandize chimatengera chikondi munthu kakhala uli ni vuto la vuto la ulumali ngati limene pamakhala ndi ochepa kwambiri amene angathe kuthandizira ndithu nde palibe amene amandithandizira nzako mbale wako ndi amene amakhala pafupi ukakhala ndi vuto koma amene ndili ndi vuto la mwana ngati ameneyo palibe amene mabwera chifupi kuti andithandizire ndithu. Kupatula kuti mwina mwanena kuti mukuvutika kuti muthandize mwanayo kapena kuti muyendetse moyo wanu bwinobwino muli ndi ana ngati komanso mwina moyo wanu wakhala uli wotani? Ine ndili ndi ana awiri ndinabereka katatu wapakatikati wa mwamuna anapitirira uyu ndi waulumali woyambirira ali ku nyumba ndakhala moyo wovutikira kwambiri wozunzika mene ndikunene apa ndine mzimayi woti ndikusamala ndekha mwanayi chifukwa choti mwana waulumali ndakwatira ndabereka mwana wina wapitirira wachiwiri ndiwe waulumali banja ndi bambo ake mwana palibe ndetoti ndikuthandizidwa ndekha ndi mwanayi kuzera mchisamaliro cha Yehova. Iwo abambo ali kuti saponyako kanga chepe? Abambo alipo chifukwa kamba kwa wafufuza komwe alipo koma akuthandiza ngakhala akugwira ntchito ku civil servant tinapita ku court kuti pakayambe kundithandiza koma akhota namuza zoti azipereka 30,000 koma yeye akatatumiza pa phone mapereka 30 koma adule kwa Airtel kandi atene mndati lumane ndi 20,000 yomwe sindithandizira pa mwana even thini ya chimanga imene ndati thini ya chimanga lokha lenti siku ndikwanira chakudya cha mwana sindikuchipeza even chovala cha mwana fo mwana ndi waulumali akangoti wagulidwa chovala lero atangokwawirako kwa wiki ndati chadani chang'ambika mondo ndithu. Chabwino. Mwina munakakonda amalawi amene akutiona apa akuthandizeni motani khumbo lanu lalikulu nkoti akuthandizeni motani? Pali ena amavuto ndapeza kuti ena akufuna kwabwino amathandizira pali ena amamangiridwa amanyumba ndi mapempha tango ndimangira mwina kakota azikoka kuti ndisamalidwe ndi mwanawe fo ndikukhala palenti kukhala kwa mkomboni ndi mwana wankulu ntoileti sangathe kupita sangalowa ifo cha mmene zimakhalira matoileti amkomboni ndovutikisitsa ali ndi zaka 9 ndi nsikana amakazithandizira panja ndimayesa kuola ndi manja ukataya ntoileti zinthu zomwe zizikhala bwino koma nditakhala ndikakota zikanga ngati wina atakhala ndi mtima wokonda wachifundo wopereka muniko kwakhala ndikakotazi kandikhaleko ndika ka business kena kake kuti kumathamanga pamene ndikuyang'anira mwana wanga pafupi ndinacho chikhupiro kuti nditawuthandizidwa kwambiri.
Pamene tikupita kumapeto mwina amalawi angakupezeni bwanji, muli ndi nambala kuti mwina akuthandizeni akuimbireni nkukuthandizani? Nambala ndili nazo ziwiri. Ya Airtel ndi 9 807 946 kumapeto. 9 807 946 kumapeto. Ya 8 awiri 56 18702. Mwina nkutheka ena amakatenga cholembera mwina mungobwerezaso. Ya Airtel 9 807 946 kumapeto. Ya TNM 8 awiri 56 18702. Chabwino ndi amenewa ndithu amayi amene ali ndi mwana waulumali akunena kuti akufuna nyumba kwakukulu, kupatulapo ngati zingavutitsitse mutapatsa mpamba kuti ayambire bizinesi nkumamuthandizira mwana ameneyi. Ena mumakhala kuti muli ndi ma connection amene mwina angathandizawa suti akuonera MBC pa nthawiyi. Ambiri amene amathandizidwa amakhala kuti anaonera ndi ena koma anangouza munthu akudziwa kaya bungwe lina lake tatithandizani bwanji kutero. Inu mwina mmadziwa munthu ina wake amene angathe kuthandiza pavuto ngati ili, tatithandizirani kutero. Simungakhale enuyo koma inuyo mungatokhala ngati linki chabe yoti mwathandize mayiwa. Ine dzina langa ndi Chisomo Manda, ndosavuta kundipeza. Nambala yanga mukundidziwa, mungathe kundiimbira kuti so ndekuti mukandiimbira ine mwapeza amayiwa. Mukabwera ku ofesi iliyonse ya MBC mwapeza amayiwa amene zakhaliramo. Iyayi inetu ndikuloleni kuti mupitirize kuonera program imene ya Reach Out and Touch. Ina ndatokota ndachokera kwa Kampala dera Manasi. Ine ndi vuto yosaona ndi ana awiri. Ana nimayenda nawo paliponse. Ndipo ana amatama amtsogolera ndi wanawo. Thandizo kuti ana ndiapitise ku skulu ndilibe. Ndikupempha zoti kuthekera ngati ukapezeke ana azipita ku skulu. Tolinga mawa azandipite pankono. Maswekera zambiri. Olo zokudya zimene zimalivuta. Olo ana chokudya zimene cha mama amakhala zoti sakudya chokudya cha mama. Pena amadya masana, pena masana amene kudusa. Etu. Umwe ndikunena panopa chazulu sitinadye mpaka na lerolo. Zimaliswekera ni zambiri. Olo sopo, zokudya, olo madzi amene ni masamba musinje. Kaya lotani basi mangotunga basi bwana tani tisambe ndiana. Chakudya mmachipeza bwanji? Chakudya ndimachipeza masiku awo chifukwa zoti ndimagulisa makala, chifukwa zoti ndimagulisa safu. Koma chifukwa zoti Nagwa Bridge. Nagwa Bridge nali kuchipatala. Ndio amene nachoka kuchipatalamo. Kuthekera zoti ndipeze ndalama zoti ndiyambireso business ndilibe. Paja ndikuswekera pano pa chokudya, ndikuswekera sopo. Ngakhale zoti ndimendesa business ndimendesa ni mwanayi. Ndiziyenda naye kuti ziyendesa safuja, cholinga zipese yokudya ya siku la lero. Cholinga sozera ndizipesa ndalama yolipiraso nyumba ya rent, ndimakhala nyumbaso ya rent. Kutere kuine ndimakhala nyumba ya rent, nthawi zambiri ndimangogona ndi njala ndi anawa. Chisamaliro chenicheni chisowa. Ondithandiza palibe. Chabwino mukuti okuthandizani palibe, anawa bambo awo ali kuti komanso inuyo achibale anu ali kuti? Abale awo anawa bambo awo omwe ndimaziwa ni mmodzi, pomwe okhalanso sindikumuziwa pano. Bambo awo ana ali kuti? Bambo awo ana komwe apita sindikuziwa. Anachoka liti? Anachoka 2023. Pochoka sana kuzenzo kuti mwina akupita kuti komanso ndikuona kuti anawo apapa ndachichepere. Basi anangochoka sana tuze kundikupita kuti. Chabwino ndende kubwerezanso kufunsani kuti tuzeni mwina chifukwa chimene mwabwerera program ya Reach Out and Touch. Anthu ena amene akuonera program adziwe chifukwa chimene inuyo mwabwerera mu Reach Out and Touch komanso mwina ndi chani chimene mukufuna kuchitika pa moyo wanu. Okay. Chomwe ndikufuna ndichitika pa moyo wanga. Ndikufuna zoti nditapeza bungwe zindithandize ineyo. Anasowa azipita ku skulu. Cholinga mawa azaone chotandire chondithandiza. Akamanda kupita ku skulu palibe chomwe chikachitikepo. Chabwino taona kuti muli ndi vuto la maso. Tatiuzeni kuti vuto limene lili linabwera liti?
vuto limeneyi diso yoyamba nachosa 2015 diso lina inapanga 2022 Oktoba. tiuzeni kuti mwina chinachitika ndi chani kuti diso loyamba liyonse komanso mpaka namufike pa sainzi imene yoti simukuona ndipo. Okay, diso yoyi sinapangika ndikali wonse pakena kubayika pakena mwala kulowa m'maso inangopanga yokha. Nayamba kupweteka kutupa kupita kuchipatala nezo kuti basi diso unongeka tichonse mpaka nacho sadiso yambaye inaso inapanga inayambaso choncho chimosi kupita kuchipatala kuti basi diso yaboka. Chabwino mwina vuto limene lisana kubwerereni tatiuzeni kuti moyo wanu wa tsiku ndi tsiku nthawi imeneyo kuti mwina mupeze chakudya cha tsiku limenelo mmapanga chani. Timakhala ndi bambo angawo bambo anandiberekawo aphawo amene anakhalira kuchilazulu anamwalira kuchilazulu kwa ndi akazi awiri. Pamene nachoka kuchilazulu pamene natengezana ndi mphanga Everett makhala Rosi pamene nasabwa uzakhala ku Kampala. Kampala mmapanga chani amene amakuthandizani kuti mpeze chakudya cha tsiku ndi tsiku ndi nani. Okay. Uyoyo amapanga amaitani amagalimoto. Ine nimagulisa safu, nimagulisa somakala. Ana wa mapita school? Aisa mapita school. Bwanji. Okay. Kuthekera zoti ndipitise school kwene ndilibe. Ina idi zaka 5 yakwanisadu 2019 wepo. Mwina akufuna kwabwino atha kufuna kuti akumane nanu angakupezeni bwanji. Andipeza ku Kampala kwa mfumu Abauden. Bakhomo peni pa mfumu Abauden. Ayi. Chomwe likachitika hadi ndikachoka konkuno ndikakoza kwasiya utenga kwa mfumu Abauden. Cholinga zoti mapo abwino afikire kwa mfumu. Chabwino amfumu Abauden kwanu kumene mmakhala akudziwako komanso paja masiku ano anthu amatha kusamuka mutiuze kuti mwina mapezedwe anthu angakupezeni bwanji. Phone number nso mwina ngati muli nayo mutha kuti. Phone number ndilibe. Kwa mfumu Abauden ko akazi awo amaziwako akazi awo amakusiwako. Ndipo mkhati ndikachoke kuje ku Kampala kuti fozo nyumba sinalipire December sinalipire akuduza kuti January ndilipire ndikapanda kulipira nyumba mundani ndichokamo. Ndisingatha kuzozo ndikachoka mu nyumba imeneyo ndilo wala kuti. Nyumba mukunenayo mwina ndalama mmalipira zingati. Nyumba imwe ndimakhala ineyo nimalipira 15,000. Ndikatera ndikamayendesa gende ngachonchija ndione zoti olipira nyumbayo ndione zoti kutani kumajesana ndimakudya pasiku mwina ngamozi pena kakhala zoti zaenda bwino pasiku kawiri osatiso mama wasidimaja ayi timangokhala. Okay, mwatiuza kuti mumapanga business ya makala komano apapa simukukwanitsanso chifukwa munagona kuchipatala munakagonesedwa kuchipatala. Panopo mwina akufuna kwabwino atakhala zoti akufuna akupaseninso ndalama kuti mwina muyambire business yanuyo ndi ndalama zingati mwina zimene mukufuna kuti business yanu mpamba wake muyambirenso. Ine business yanga nimagulisa makala nimagulisaso safu. Koma namene nimatengera mbuyomu namene zimene zinthu mene zilili zakwera. Ndalama ine nimafuna zoti mwina ngontayambira business zoti pa moyo wanga nditsandisikako pang'ono. Itakhala 150 bola. Ndikhoza kupangira business iyi ndi ma business awiri. Cholinga zoti nzikwanisa kudya ndikulipira nyumba ya rent. Tatiuzeni kuti mmapemphera mpingo uti. Nimapemphera Apostolic Church. Pamene na za fotokozaza vuto imeneyi. Zilene ndikukhala moyo anangulira zoti tikupemphererani. Zoti mpamba business anu sobwerere. Sana ndiyankhe fundo iliyonse. Yetu. Yes, zitatero mwina simuna kawafikirenso kukawakumbusa kuti abusa inetu koma ndi ana kuno ndeti kuvutika. Nafikira sande omweyi. Sande adusai. Nali kumene koko. Nafika nafusa. Kuti abusa namene nine ndilili moyo wangawo ndikukhala moyo umangonena zoti anangeferirani feso ndife ampingo teri zingolimbikira kupemphera basi. Abusa amenewe? Chabwino mwina lisanamalize kucheza kwathu muli ndi mawu ena amene mukuona zokuti awa 1000 tondu wa Malawi kuti mwina andimvereko chisoni amve dandaulo langa
andithandize muli ndi mawanji owonjezera. Mawanga owonjezera ndikupempha zoti mtundu wa Malawi nditakhala totani kuno ndipatsa kuthekera kwa nyumba atango ndimangire ne nyumba bola koma nyumba imwe ndikukhala lendi ndikusausika ko basi kangopata kuwanda kulipira umakhangati pakena zoti ndiwe munthu wotani munthu wopepera takhala kuthekera kwa nyumba bola chifukwa zotolo nyumba imwe ndikukhala 15,000 yo olomvuleka magwa nyumba yemaokha timasamusa uje zogonena agwika kwina vuleja kamasiya titengeso totani tikayanike. We'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Stafford goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV.